Сӱрем – марий калыкын жаплыме пайремже. Тений сӱрем арня 9-ше гыч 16-шо июль марте шуйнен. Йӱла почеш пытартыш кечын калык да онаеҥ-влак погынен юмылан пелештат. Таче сӱрем кумалтыш-влак Морко районысо Унчо да Шеҥше кундемлаште да Волжск районысо Корамасыште аралалтыныт. Сӱрем арнян пытартыш кечынже 16-шо числаште Волжск район Корамас кундемыште республикынан тӱрлӧ районлаш гыч онаеҥ-влак погыненыт. Верысе марий кумалтыш общинын пашаже дене палыме лийыныт. Юлсер кундемын Чоткар патыржылан вуйым савеныт. Тыгак администраций пашаеҥ-влак дене вашлийыныт. Онаеҥ-влак пӱсын шогышо икмыняр йодышым каҥашеныт. Тыгай вашлиймаш-влак Марий Турек, Торъял, Кужынер районышто эртеныт. Кутырен улна шке паша радамнам, тиде ик эн теҥ йодышыжо ыле мемнан Россий кумдыкышто юмо йӱла ушемым ышташ ман. Тидын дене онаеҥ-влак дене кутырымо. Онаеҥ-влак тореш лийын огытыл. Вот вес гана черетан вашлиймаште ме тиде йодышым адакат угыч нӧлталына. Тудын марте ме документ-влакым ямдылена, тиде уставым шерын лектына, законлан келшышын, кузе Россий кумдыкышто ышташлан манын, юрист-влак дене консультацийым эртарена. И вара тиде йодышым адакат онаеҥ-влак ончыко луктына. А тыгакак ти марла календарьым лукмо шотышто кутырышна. Кажне община шкеж нерген палдарышаш, онаеҥ-влак дене палдарышаш. Сӱрем пайремын ойыртемалтше йӱлаже – сӱрем ужатымаш. Тудо Корамас кундемыште гына аралалтын. Йӱлан ойыртемже тыгайрак. Онаеҥ-влак пӧртыштӧ погынат. Пелештымеке, ял мучко кугу йӱкын, мӱкш семын ызген эртат. Тыгодым кум еҥ кидыштыже куэ, писте да ваштар укшым нумалеш. Вара ял покшелне онапу ончылан пыштат. Онапум печылен налме, капкажым лачак кумалтыш кечын гына почыт. Онаеҥ-влак нине пушеҥге семынак виян да тале лияш манын йодын кумалыт. Таче Марий Элыште 12 община регистрацийым эртен. Закон дене келшышын ынде юмо йӱла ушем-влак рӱдӧ юмо йӱла пелен лийшаш улыт. Тыгай вашталтыш нерген эше марий калыкын погыныштыжат ойленыт ыле. Тудо ӱмаште октябрь тылзыште лийын. Россий кӱкшытыштӧ юмо йӱла ушемым ышташ кӱлмӧ нерген шонымашым резолюцийышке пуртеныт. Лачак кызыт онаеҥ-влак тӱшка вий дене тиде йодышым каҥашат. Кызыт законыш вашталтыш пуртымо дене, тиде законышто вашталтыш октябрь тылзыште илышыш шыҥдаралтеш. Юмо йӱла ушем-влак посна пашам ыштен огыт керт. Нуно рӱдӧ юмо йӱла ушем пелен лийшаш улыт. А мемнан тыгай ушем и кызыт мошто Угарман кундемыште уло, кудо посна шкетын гына регистрацийым эртен, а у закон почеш тудо посна ыштен огеш керт. Моло кундемыштат тыгай шонымаш-влак улыт ушемым ышташлан. И Свердловск кундемыште, и Санкт-Петербургышто, и Москваште марий-влак улыт, и Удмуртийыште улыт, и Башкортостаныште посна чумыреныт. Но сандене нине марий йӱла ушемым ик верыш чумырашлан манын, нуно закон дене келшышын пашам ыштен кертыт манын, ме вет тыгай шонымашке лектын улына. Волжск районысо Корамас кундемыште лийше вашлиймаш шеҥгелан кодын. План дене келшышын ончыкыжым онаеҥ-влак Звенигово районышто вашлийшаш улыт. Пошкырт кундемышкат миен толаш шонымашышт уло.